US President Inthlan result chirna kalzela a vote mutlem zok Republican Party chuan vote ti chingpen na a om ngei tian soya Mitthi zinga vote thlak te po anlo om ngei hani mel mi makta duai somsari pahni chuang in an vote Donald Trump pa America in anla mamawh dan bor velte tuntum chu in hall kwalte ang Democrats lam thuwa tangin hantar lang masataila President kalchuak ta Barack Obama chuan tunin thana vote ti chingpen na om anga soichu poyati thule hei hian anram kalphung ni mai lovin democracy kalphung chu apol dal nihiala ashriat thu asoya Trump hi anram tender tua anpu thin khania hemi chungchanga hian Obama chuan US President na alo chel to wanga Trump hi tling nihiala ashriat thu asoya mihang president kan nei hnuwa mingo chungnun na du tu te chuan ma anron la a Trump hi aron president tarenga kan hruai tu ani tira tangkhan kan ram din hmun chu angai tuo mang ti galo soito a chu kan thleng ta chi arenga ni ati mihang ho hian Democrats lam hi an vote na sa hlea chuti kara chuan kumsang ni som paruka in Donald Trump chuan mihang vote a muthazok thung Democrats lam hian vote ti chingpen na om nia soi hi Republican te chau thu baro ni e antia media rangin finfiana omlo tin an soi ve mek bok mase omamual mual chu a om ngei ninalang Inthlan result atidang lam phaim ti chu hriat ni lo mase Mitthi vote thak te po anom Georgia candidate te pani hi vote sing khatle sanga velin anin thlau khania anin nai em awangin vote chu chiar thatura tiane Georgia a vote thak tu zinga hian Deborah John Christiansen po atelvea America khwale tui diktak vote po nei thapane mase Inthlan ma mei thadai towa khan athitowa heti chung hian vote ala thak thei tho thung ani baka hian Covington na cheng kumsom thum pathuma upa James Blalok poin vote ala thaka kumsang ni le paruka thidai to khanin athia tanga kumsom palihnuwa po ahnapa ngai dak puhna chu ala thok zui ta zel nia tarlanane kumsang ni le pathuma thito Linda Kessler le kumnga kalta thito Edward Skiot te poin tunin thlana hian vote an la thlak thei fana Mitthi vote thlak thei dana tang hian vote ti chingpen na chu a omlo tia hansoi ngot chi hanilowa mase kan tarlan tongin result tidang lam thei tur khop ani em te ro chu achiang lo thung Mitthi ten vote an thlak thei chan hi chu dakal tlanga vote thlak an kalpui wang ani de ubera kumina daka vote thlak an tamsi diklova chet na po hi kumdanga Inthlan te ai chuan soitur atam ta hle hripuya wanga dakin vote thlak na tur makta duai tel an sem chua chingpen tok aom ngei ani hmel hle kumsan ni le som pahnia khan Mitthi vote la nei hi makta duai ni bor velanom niin Pew Research chuan an soya chuti mek lai chuan mi makta duai som ni le pali America mi pui mun ria ta thena mun khat te chu vote thi amo siam rem ngai te ania chung Mitthi vote la nei te le vote chiang kuang vak lo te chu da kal tlang chuan man tang kai theina rem chang a om viau don tinania Democrats lam hian anlo mang tang kai tak tak emoni don ne vote zong chiar tur ti chu an thu pui ber ani kha Georgia mai hi ni lova Nevada lama po vote ti chingpen na rem chang hi atam hle kumsom chung chu an registration an update to lo nia soyania daka vote nei te hnena vote thlak na tur an thon chuaka Mitthi vote nei te poin vote thlak na form chu an la dong vek don tinane chutianga Mitthi vote thlak zinga chuan Rosemary Hartel po atela kumsang ni le som pasari khan athitowa mase vote ro chu ala thlak thei tho hetiang hi Pennsylvania lama po soitur oma
he state a hian Mitthi vote la nei sang thum vel chu nikum December thla khan an la om ni in Auditor General Department chuan an soya Trump pol te chuan heta hian finfiana po an hai chuak nual to ni in an soi nge ne kantar lan tawngin melin balot mangin mitam zokin vote an thlaka hemiata na malatu berchu Democrats tero relna House of Representatives ania hero sek kanti mangin Sridhar zel turve natan da kaltlangin vote thak theina anduanga electoral roll chuang te chuan vote thak na tur form hi ladong vek don hekle Inthlan dang zonga in vote ti chingpen na hi chu anasadon nin hriata kumdanga chuan vote ti chingpen na hi omlo nilo ma se alian thamlo hle kuminairo remchanga tambaka inpu mo theitak ani awangin candidate jinga atu ve po lo chak lo se tranfung tur an nei thatariau mai bokane Donald Trump an vote maktaduai somsari pahni chuang ala mu thei chan hi kongsang sanga America mi puizat ve te chuan an la ring tok tilantirna nia abul puile America in ala mamawh chhan ber chu China wang ati theiome khovela Asia hun haronin her chuaka China chuan chu hun remchang chu pum bilan tum ti thei turania kumsang ni somthuma chuan khovela ramthil ti thei ber nian tum to thuthar bera chuan China hian sipai technology lama US sipai te chu kumsang ni le somni pasaria chuan tlukan tum to a tundin hmuna ral thuama anla in thlawang renga mase mason an tum hle ramchung nungber nian tum na hi America tan chuan enliam mai chi ani lova an poisa dollar chu khovela poisa hlutna te fungber le khovelin sumdona tan te a ahman ber ania China chuan US hi ale pela nei chuan US dollar a America chan thatna chu achiain chu anram economy in atuaranga anram tluk chiatna a hnai hle don China ron pong zel tur veng tur hian America chuan Donald Trump hi a progress report thirin aladu hle nina langa President elect Joe Biden poin Trump ma lo lak to na hi chun zom ve atum nge ani kha Trump vote tu te hian an vote chan ber chu economy wang hani ber nina langa anram mason na tur hian ti hrewak po anei lem lo nina lang Trump hnuaya India le US in kung kaina chuan nasatakin ma asona chuti lain Trump chuan India chu America thian tha ni ye tia enliam mai lovin America bungrua a chia ala sange mem te chu alo soisel to a India tanga bungrot hon lu tu ten tarif choi lowa bungrua an thon lu thin na po America tan thalove tin ati top mak boka kumsang ni som ni ronin her chuwa ma a economy a an mason nang hi Biden an hnuaya hian an tong le kherangem ti chu soithiam a har hle environment ven himlama an lut le ngal don hania Trump a hun laia tumit meima venglova an kalthinang kha an thei to don logane Trump hian ramdang atanga America a lu theina kong a hongjim hle ani kha hei wang hian pem khom te chuan andu lo viau tura ngai ani lain Florida a atlin chan pakhat chu Latin nam hovin a hloma an vote wang ania heng ho hian Biden ain Trump a an thlan chan chu socialism wang ane Democrats pachal Bernie Sanders an president achu chhawatangin hemi chungchang hi aron ri chuak to a Sanders sangbokin Biden hian socialism lam aona anaw hla ber chu mi pui thatna tan sarkarin thuneina tamjok achel ania kongsang sanga mimal zalen na nek buai thei turane hei hi dictator le communism lo shron to te chuan andu vaklat lo chuai chuan Trump a conservative in kai shruaina chu anon zoka Republican lam la hi anaw thiamang reng
socialism hi communist chi khat tangdewa an chua Florida chuan antifu ta hle ani kha hetiang hi ni wangin Joe Biden hian president ni na ronchel ta poni se ahmabak akodon khop mai Trump a hu hang Trumpism anti mai chu ala to block don lo ti chiang sa reng boka Biden hi au pat to wangin Trump khat president ni tura an ngai dewa lepeka chuan Kamala Harris hi hun aronin her chuak ngal mai thei America Democrats lam hian an puan zar pol zar chhun zom an la du ni chuan Trumpism poisoi lo zong a boruak vodai thei tursia thiam taka an che tangai don ni te in halanga kumli chung hian Trump a hu hang hi chu an pai bo man lo to pangti tu na tangin alang tlang ngal thuak bokane engpo ni se hetianga an boikara hian America in ripui laka invena dam doi an mu chua za a somkwa vela veng thei tur chu kum khat chung tal a man tlak don nin an soya ripuin khovela tuam na chu tlemin a thladul thei to mai thei ma se damdoi hi khovel rampuma man thei ani angem ti ro chu hriat ani lo thung a chan chu he damdoi hi minus degree som sari borvela vota von that tangaya a von that na nei lo ram te chuan buaina an tok ngala kholum na ram Africa te phei chuan adam doi hi anti chhmanang ti te po a hlawom hle leitum ramzinga ramchang kang le hausa Japan po avon thatna an nei theido nem ti borvela an buai me kane chuti mek lain India rama tele mun thang thanga adam doi hi buai pui me kaneya mu chua hun chu naivia win lang to ma se kan be se yang chuan aron man mo theilo mai thei ti na ani chu